Selamat pagi ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari Tiga, 17 hari bulan 12 2025 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Ai Iban enggau berita tu. Sukung ngagai pengerai enggau pengelantang raban pengajar enggau nembiak nya pekara ti beguna bendar lebuh meransang sida nuju ngagai ekosistem pelajar ti besemekih. Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat, MEITD, Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madah, raban pengajar enggau nembiak diatu betapi enggau mayuh macham pemar kelebih agi betapi enggau peminta akademik baka belajar digital kelimpah ari akses ti enda setimbang antara ngena teknologi enggau aktiviti manah ngagai pengerai baka lumba enggau main. Nya alai Aum Asia Pasifik ke-11 pasal senaman enggau sains sukan APSES 2025 diperati nyadi pelasar ti ulih mantaika isu nya ngambi ulih ngemansangka langkar kena mutarka penanggul ke bisi ba ekosistem pelajar ke diatu. Iya ngarapka sida ti enggau APSES meruan komited ngagai pengelantang ekosistem pelajar ti holistik agi sereta ngarapka kaul kerejasama meraka sempadan tu deka mansutka asil ukai semina ngemansangka pelajar di Sarawak tang mega ba rantau Asia. Teks jaku iya dibacha Sapit Menteri MEITD Datu Doktor Annuar Rapaee ti ngarika iya ba pengawa bejadika APSES 2025 di Kuching kemari. Lebih 200 iku orang ari 30 buah menua bisi enggau ngulu aum tiga hari nya. Bekaul enggau pengawa ngadu ke baru Kabinet Perintah Madani, Sapit Menteri Nembiak enggau Lumba ke baru Mordi Bimol beterima kasih ke pengarap ati ti diberi Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim. Mordi ke mega kaban Parlimen Mas Gading madahka diri agi tekenyit tang taja pia iya beterima kasih laban dipadu mangku pengawa nya. Iya mega mansutka komitmen ti deka ngemansangka institusi sukan menua. Iya enda ulih nyangkal tu siti ari pekara ti temegah rayat Bau laban dipilih nyadi orang lumur dua dalam opis menteri nya enggau bantu penyulut ari bala atlet ari Sarawak. Antara atlet ari Sarawak ti udah mantu lumba enggau main menua nyengkaum Datuk Pandalela Rinong, Jonah Chang, Bonnie Bunyau Gustin enggau mayuh agi. Mordi mansutka pekara tu maya dirandau RTM di Kuching lemai kemari. Berebak nya Mordi Bimol ba sebengkah penerang madahka pengawa nyiri mangku pengawa nya siti ari kereja baru ti besai agi. Iya ti dipadu mangku pengawa nyadi Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Main nya. Nerima enggau penuh asai tanggungjawab bejalaika pengawa ke diberi enggau naka pemanah ke penguntung nembiak enggau pemansang lumba enggau main menua. Ke pemun iya ngemeratka pengawa endur meretika tangkup pengawa enggau peminta opis menteri kelimpah ari nyukung pengawa ke endang udah bisi dikena ngemansangka nembiak sereta lumba enggau main kelebih agi ba renggat baruh sekali. Nyadi siku kaban parlimen, iya sedar enggau pengulih sereta peminta ke alai iya deka majak belajar senentang pekara ke bekaul. Iya madah peneleba nyadi pengari rayat kelebih agi ba kandang menua pesisir deka nyadi lalau dikena mantu enggau chara berenggat sereta bepelasarka gaya ke amat ba endur nya. Opis Lada Malaysia MPB deka ngatur aum enggau Expo Lada Malaysia ba Kuching Waterfront belabuh hari Empat nyentuk ke hari Minggu tu. Program tu siti ari pelasar dikena ngelakuka penyelai enggau pemanah komuniti tu enggau besai agi. Program nya setipak enggau pengawa ngelakuka ti enda ngetu kena nyungkak pemansang industri lada menua. Kepala Direktor MPB Vincent Sawat madahka aum nya diadan digulu 500 iku orang lalu lebih 60 iku pemandang deka enggau masuk expo nyengkaum sida pengeksport, orang dagang mit enggau jelan pemesai sereta agensi ti bekaul. MPB mega deka mandangka teknologi moden bekaul enggau industri lada ari sektor huluan ke hiliran maya expo nya ila. Saya harap pihak pengunjung, pihak awam ataupun pihak pemain industri yang berada di Kuching terutamanya untuk hadir bagi mendapatkan maklumat berkaitan industri lada termasuk juga maklumat-maklumat skim-skim bantuan dan perkhidmatan yang ditawarkan oleh MPB. Iya mansutka jaku tu ngagai RTM Kuching. Iya madah program tu deka dipenyadika Menteri Kebun Bedana Besai enggau Komoditi kena hari Lima tu. Sistem parit ba kanan endur ti dijaga Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU seruran ba tikas ti pemadu manah sereta ulih dijaga. Datuk Bandar Kuching Utara Datuk Hilmi Othman madah tu hasil ari pengawa ti suah ngaduka sistem parit ba sepemanjai taun tu dikena nentuka ai parit bejalai enggau lancar kelebih agi maya musin pengujan. Datuk Hilmi madahka pengawa ngaduka parit dipejalaika tiap 3 bulan lalu diatu dipejalaika enggau suah agi dikena bersedia napi musin ampuh bah. Walau bagaimanapun kita tidak mengambil endah selesa dalam keadaan ini. Kita akan memantau dan seterusnya supaya kejadian flash flood yang ada di Merdeka, Padang Merdeka dan kawasan sekitarnya tidak akan berlaku. Walaupun berlaku pun, kemendapan air itu akan cepat mengalir sekiranya saluran yang telah kita sediakan ini agak bersih seperti yang dikehendaki. Iya mansut ke jaku tu ngagai pemberita pengudah meresa kandang parit ti tau bendar ngujung ke ampuh bah di Kuching, kemari. Datuk Hilmi mega madah ke iya mega deka meresa sekeda kandang endur ti tau bendar kena ampuh bah nyengkaum Sungai Bedaun, Sungai Maung, kandang Green Road, kandang sepital enggau sekeda kandang endur ti baruh. Tu dikena nentuka batang kebuah tau nyadi ampuh bah nyengkaum isu ngaduka penyampau parit, utai nekul ai parit enggau penanggul bukai. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU udah ngenataika langgur penemu ngangkatka pemanah sistem parit ba sekeda kandang endur ti ditapatka mensia mayuh ke dipegai opis tu nyengkaum lebuh Carpenter, Waterfront Kuching enggau kandang endur ba Old Kuching Smart City. Datuk Bandar Kuching Utara Datuk Hilmi Hothman madahka projek tu deka dikemujur enti sema agih belanja ulih disediaka nengah langgur pemansang Malaysia Lumpar ke-13 ila. Projek ngangkatka pemanah semua sistem parit tu dipelaba ulih dipejalaika dikena nentuka pejalai ai deka teratur agi sereta manah. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita pengudah meresa kandang parit ti tau bendar ngasuh ampuh bah di Kuching kemari. Iya ngarapka semua agih belanja ke diberi ila ulih dikena enggau manah kena ngangkatka pemanah sistem parit enggau pengelantang orang di Kuching. Pengawa ngemansangka nembiak nyadi orang ti ngiga penau lalu ukai nitihka agi nya batang pekara ti dikemeratka kena nyikap raban nembiak napi pemar maya jeman ke 21. Adun Jepai Iskandar Turki madahka ubah jeman enggau pemar kemaya hari tu begunaka gempung ari semua orang kena nyukung pemujur tiap iku nembiak. Teks jaku iya dibacha Tuai Bagi Menua Indu PBB Jepak, Noriha Ali maya anugerah kemenjadian murid Makem SMK Kemena ke diatur kemari. Selama ini kita beranggapan penglibatan ibu bapa dalam pembelajaran anak-anak mereka di sekolah berlaku secara semula jadi. Namun dengan perubahan zaman dan cabaran semasa, usaha secara bersepadu dan bersungguh-sungguh perlu dilakukan oleh semua pihak supaya dapat menyumbang kepada kejayaan anak-anak. Berebak enggau nya Kepala Pengajar SMK Kemena, Nasirin Adenan nyemetak madah ke Makem nyadi pelasar ti beguna bendar kena meri peransang ngagai nembiak ngambi sida enda ngetu ngulihka pemujur enggau penyulut. Bala pengajar Opis Pemansang Pendiau Raban Bansa Kemas dipinta seruran nyikap diri enggau mayuh macham penau nyengkaum ngangkatka pemanah sistem ngajar ba dalam enggau luar kelas. Adun Engkelili Doktor Johnnica Rayong Ngipa madah, kebuah alai piak laban sistem belajar nya ngemeratka chara-chara ngajar ti baru agi ngena teknologi pemadu baru. Tu beguna bendar kena narit ati bala nembiak ngambi nemu agi utai ke diajar. Iya pechaya chara tu ulih dijapai enggau pengelandik ti dikembuan bala pengajar kemas. Naka ke diatu 95% pengajar tabika enggau taska kemas di Pelilih Lubok Antu enggau Engkelili udah ngembuan pelajar tikas diploma pendidikan awal kanak-kanak enggau diploma pelbagai bidang. Lalu 3% pengajar ngembuan pelajar tikas ijazah enggau 2% tikas STPM enggau SPM. Doktor Johnnical mansutka jaku tu di Sri Aman maya bejalaika Majlis Apresiasi Tabika enggau Taska Opis Kemas Pelilih Lubok Antu 2025. 94 iku nembiak, iya nya 75 iku nembiak tabika enggau 19 iku nembiak taska bisi dirami ba pengerami tu. Doktor Johnnical mega madahka agih belanja RM20,000 ke projek mit menua pesisir taun 2026 diberi ngagai Gerempung Pengajar Kemas Lubok Antu ngambi bisi dikena ngatur program sida. 109 iku nembiak nyulut ari SMK Baru Bintulu dirami sereta nerima pengiktirafan ba sebengkah majlis apresiasi. Pengerami tu siti ari program tanggungjawab sosial korporat CSR, sebuah kompeni dikena nyukung inisiatif pelajar ba peringkat komuniti. Presiden enggau mega Kepala Pemesai Eksekutif Kumpulan Bintulu Port Holdings Berhad, BPHB, Datuk Ruslan Abdul Ghani madahka, program tu diatur kena meri aku ngagai nembiak ti udah nyulut ba tiga batang pekara, iya nya akademik, kokurikulum enggau ulah, setipak enggau pengawa ngadaka nembiak ti setimbang sereta holistik. Iya mansutka jaku tu ba teks jaku iya ke dibacha General Manager BPHB di Bintulu. Pada hari ini, Seramai 190 pelajar cemerlang akan menerima pelbagai kategori anugerah kejayaan Bintulu Port termasuk anugerah khas Skim Galakan Bintulu Port. Seramai 50 pelajar akan menerima anugerah tersebut. Anugerah kokurikulum dan pioneering port bagi bahagian 13 orang pelajar. Anugerah terbaik SPM 2024, 3 orang pelajar, 35 orang pelajar. Anugerah Peperiksaan Antarabangsa Bangsa Perancis seramai 10 orang pelajar. Unit Siasatan Jenayah Narkotik Indo Upis Polis Pelilih IPD Pedawan ngetan ke dua ikut orang ke Tegal penyalah dadah. Polis megang rampas mayu macam bangsa dadah ti berega lebih RM13,000 lebuh berjalan ke sebengkah operasi meresa ngenyit bak kandang Matang Jaya tumu pagi kemari. Kepala Polis Pelilih Pedawan Superintenden Muhammad Irwan Hafiz Marrazi bak sebengkah penerang media madah ke operasinya dipejalai ke urung pukul 3.10 minit pagi bak depan sebuah premis kedai bak kandang durnya. Bak operasinya polis ngetan ke siku lelaki ke berumur 34 tahun ngau siku induk ke berumur 28 tahun ti agi bak dalam kereta. Hasil meresa ngau silik agi udang ujung ke polis mujur ngerampas dadah bangsa Syabu, ketamin, Erimin 5 serta serbuk campuran ekstasi. Ia madah semua barang ke dirampasnya dipelabak ke berega RM13,789. Kes tu dipansik ni ke Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 tidak kena hukum berat entik semak ditemu salah. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu. Salam Malaysia Madani yang digotok aku Bumawian Madah Kediri. Mupuk dulu. Terengkah di kerangan renjan, ambun belayar midang, air beradu ngejang, dayang bintang, terkesai gak bunga.